Shalom. Selamat pagi ma dihita sasudina. Sebelum tamulai acara ibadata martangiang nahohom mahita di bagas rohat tabe. Huriani tuhata, marlas niroha dohita sadarion, marningot naung monang Kristus manaluhon hamatean. Dang margogo be sorop ni hamateani, maniopi akan naporsea di tuhata Yesus. Laos ari haheheon ni Yesus hido, nang tahalason ganup ari minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani, hupasahat hamima, selamat Paskah ma dihamus saluhutna. Haheheon ni Kristus sian namate, papatarhon, ibana do pargogo naso hatudosan. Jala molo porsea hita di Tuhan Yesus, naung hehe sian namate, hita pehehe do rapon ibana. Marende mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Unak koma biar, au do bonana dohot ujungna, nama ngulu do, jala naung mate do au na jolo, jala idama, au do nama ngulu rodi saleleng ni lelengna, jala di au do anak kitsu ni banua toru, dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate dohami tuho. Ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean. Marhite-hite hama matemi. Ala disondangi hodo tanoman nami. Asa marpakirimon nama ngulu hami. Alani haheheonmi. Dang pola bema biar hami midah hamatean. Ai hodo ulunami, ruasmu dohami. Di paucato dohami sian haholumon, tu hati uron. Sian hamatean, tu hangoluan. Atong, pargogoi mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu. Paimasahat hami tulambungmu. Amin. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus, imana tarsurat di Rom onom ayat 10 sada dohot 12. Sumat tusi marajumi hamu dirimuna, songon naung mate didosai. Alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong unang madosai mangarajai di bagasan daging muna na olo matei, manguloi hisapna. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, separgogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
atau poti madu sata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para si roha midahami halak nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatok dohami tubuh jaladang adong aporsiaon di bagasan rohani lian saluhut dohami manipir siandalan. Hupar hatopot tami girgiran dopehami holan mangjalaki akana ditanoon. Icara ni hamoraon hagabeon dohot hasangapon. Hurang dotiki dohot parsitutuan nami majalahi arta banua gijang. Jalapos hanami tabahanomo do dihami aka orde. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa ibana naso tumanda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikinca. Amin. Refleksi ni Paskah di hita sadarion. Joloana do hamutunga tu Galilea. Unak kamu mabiar. Sian Matius 20 ayat 7 sahat ro di ayat 10. Huria hinaholongan ni Tuhan Yesus. Sian ragam nah dihabiari jolma di Portibion.
Hamateani do namacai dihabiari. Ai jorbut do hamateani. Ala disirangi do nama sihakolongan, namardongan saripe, yanakon dohot natoras, songonin na maraliale. Alani biar tu hamateani, pola do marsata bihalak manaringoti halak namoding. Nunga hehe Jesus sian namate, nunga ditaluhon besorop ni hamateani, ala hamonangan nai, gabe dohot mahita taruli di haheheon sian namate. Mauliati madidibata napa monakita marhite-hite haheon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Di pardalanan ningoluon, ragam do nama bainjol mama biar. Isara ni sahit nasora malum, hamaolon nasora macohot, sinadongan naso sadia haporluan siapari, sai marnako tuat argana. Oga-oga ni siula hajahaton, nalam rarat, jalan dang marnida tiki. Parsiaduan niulaon, nang dinama cari ngolu-ngolu, holan makari koton diri sadiri, pamutusan hubungan kerja, dohot lan na asing. Ditongani ngolu si songoni, marsaringar hata ni tuhata. Joloana do hamutu hanggut Galilea, unak kamu mabiar. Loas maibana majoloani hita, jala manguluhon hita di ulaon lomoni rohana. Unang joloani ibana alani gogo, molodohot pikiranmu. Sai ibana matada ni nasa dalanmu, asa ibana patigor akalakam. Hali Yesus Kristus nang manaluhon hamatea, saya memahami manguluhon dohot mangudion kami di pardalanan di ngulu nami. Boasa di dok joloana tu Galilea, di Galilea do Yesus mangubah panatapan ningulu ni sisean, sian si jala deke, gabe si jala jolma. Di sido patupa tanda halongangan, aek gabe anggur, laos di sido di dok tu siseanna, na idaon nasida dope lan akka tada umbalga dope, patupaon ni Yesus. Unang haheheon ni Yesus di Galilea, unang umbalga dope patupaon ni Yesus. Dung haheheon ni Yesus, haporseaon, di Yesus di Galilea ma, naing pasunggul honon, dohot patoguon ni Yesus haporseaon, dohot pakirimon siseanna, paboa dada marujung ulaon na di portibion. Torus do mardalan pasuruonna tu siseanna, mamaritahon barita nauli nang mangatoi parngoluan dina porsea di ibana. Dang dipasobu siseanna dililiani biar dohot padelean alani hamamate ni Yesus. Umbain ro ibana mandok, unak kamu mabiar. Haheheon ni Yesus lampahot haporseota, naso tarabat hamatean sakap ni Tuhani. Ia tak adopi peragam hamaulon, unang diitopi i haporseaon, dohot pakirimota tutuhata. Didok pande bisuk, boi dohalak mangulu sopola ikon mamora di arta. Alai dang tarbahesa manahan, jala mangulu molo so adong pakirimonna. Pinuji mandibata amani Tuhata Yesus Kristus nang manubuhon hita padua halihon sian godang ni asi ni rohana marhite-hite haheon ni Yesus Kristus sian akan amate asa marpakirimon na mangulu hita. Pos marohata tarpatupa ibana do adulu mobi sian natapangido manang tapikiri. Hombar tu hagogoon nama korhon di bagasan hita. Laos dohot mahita gabe sitindangina, mabuan pos ni roha tu akana diliani ibiar. Apul-apul tu namarsak, pakirimon tu namadele, pangurupion tu napogos, dohot honar na honarupa. Sai marsi hohot
jala somu bau bamahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani, ai di boto hamudo, dang magopo halojaon muna di bagasan Tuhani. Epistel di hita sadarion, sian pesalmen sarusa plualu ayat 14 rat sahat rodi ayat 20 sada tajahama. Hata ni debata turpuk di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus, imana tarsurat di pesalmen sarusa plualu ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada. Jahoba do pargogoku dohot endekku, jadi gabe hatuaku ibana. Suara ni olok-olok dohot hatuaon marsaringar di udung-udung ni aka partigor. Siamu ni Jahoba do sibahen hamonangan. Tibul situtu do siamun ni Jahoba. Siamun ni Jahoba do sibahen hamonangan. Dang tagamun mahe ahau. Saina pangulu doa. Asa pajojor aka pambahen ni Jahoba. Nunga gogos tutup di picang Jahoba au. Alai datung hamateanau di pasahat. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran. Asa hubongoti akai lahu mamuji Jahoba. Odo bahal ni Jahoba. Bungotan ni aka partigorido sogot. Madok meliate mahau diho. Alanam diau siho au. Jala menjadi hatuauku. Ima sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin. Hatidakon maha porseaot tai, songon na di hatidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mando. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus,
anak ni debata Jehovah nasasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhatta, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubanua torudung di tanon, na mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pa ima mula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nahabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu sogot daging dihalak na umate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Horas madihita saluhutna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal sia April 2023. Pertangyangan Wik. Rabu 12 April 2023 pukul 10 siawib. Parjolo Wik Pisangan. Di Bagasni keluarga Nyonya Paris Simanjuntak Boru Sinaga, Jalan Sinar Jaya RT 002, RW 010 nomor 10 Pisangan Timur. 2. Wik Duren Sawit. Di Bagasni keluarga PM Manurung Boru Simangusong, alamat Jalan Malaka 2 Gang Onom nomor 60 RT 05 RW 06 Malaka Sari Duren Sawit. Tolu Wik Kelapa Gading. Di Bagasni keluarga Parulian Panjaitan Boru Tapunan, Jalan Kembayong Saudati Blok T nomor Sada RT 0 Sia RW 07 Perum Bangun Cipta Sarana Kelapa Gading. 4. Wik Gangkana. Di Bagasni keluarga MC Barani Boru Tambunan, Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 25 RT 005 015 Pisangan Timur. 5. Wik Pulau Mas Kapung Baru. Di Bagasni keluarga Behu Tapea Boru Parapat, Jalan Batu Wulung nomor 37 Pulau Mas. Pesta perninggotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dohot parheheon ina HKBP Rawamangun. Sada Minggu sadarion tanggal sia April 2023 ima pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala sadarion ma parheheon atau kebangkitan perempuan HKBP Rawamangun. Di sude parmingguon kecuali pukul 8 manang ibadah remaja, sipul majaha titing adongdo sambutan sian seksi perempuan HKBP Manang SPH. Para gedda, parjamita, pajaha titing, papungu pelean, dohot penerima tamu sian perempuan. 2. Senin 10 April 2023 ima pesta paduahon parningotan ari haheon Tuhan Yesus Kristus. Patupaon ni Huriata do pertangyangan sahali masuk pukul 10 siawib. Sude ruas ni Huriata dohot papungu punguan kor asama dohoti pertangyangane. Pelantikan komisi beasiswa. Minggu sadarion sia April 2023 di permingguan pukul 10 wib. Patupaon ni Huriata do pelantikan pengurus komisi beasiswa HKBP Rawamangun periode 2020-2024, aka pengurus komisi beasiswa Boima di Jaha di Harotas Titing Manang Web HKBP Rawamangun. Pertemuan Evangelis Dohot Padita Resort. Jumat 14 April 2023 pukul 10 wib.
maringanan di ruang Lukas, di patupado pertemuan dohot Ramatamah tu aka evangelis ni Huriata HKBP Rawamangun, rap dohot padita resort, sude evangelis di Huriata asamad dohoti pertemuani jala tepat waktu. Seminar public speaking. Hobar tu peningkatan kemampuan ni akan aposo bulungta, ima nalaho mempersiapkan diri tu perkarajoan, jala manaba aka pengetahuan, wawasan, dohot keterampilan public speaking, hari Sabtu 15 April 2020 tolu, pukul 10 tolu WIB, maringanan di Gereja HKBP Rawamangun, di patupado seminar public speaking dohot tema Building Millennial Confident Talk Public Speaking. Membangun kepercayaan diri kaum milenial melalui public speaking. Sude naposo bulung di Huriata, asamat dohoti seminari, pendaftaran dohot konfirmasi, boima menghubungi panitia. Pareheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun, naing patupa pareheon sekolah minggu, akar rangkaian kegiatan na naing sip di patupa mulai tanggal 15 saha 30 April 2020 tolu, woi madi jaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Akan natoras diharapon asa mabuan ianak kota madohoti rangkaian kegiatan pareheon sekolah minggui. Info lebih lanjut, boima menghubungi guru sekolah minggu. Di jalo gabe ruas gok dohot padidion nabadia. Minggu sadarion sia April 2020 tolu, Frans Nata Pasaribu, dohot Dewi Apriani Sitinjak, Sianwik Kayu Putih Kapling Polri, di jalo gabe ruas nagok di Huriata, Jalagina Kamila Boru Manurung Sianwik Kampung Pertanian, Majalo Padidion di Parmingguon pukul 10 sia web. Ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas Nataba, ima keluarga Alfredo Giovanni Siagian, Manang Martin Merilia Boru Saragi, rap dohot sahalak ianakon nasida, Rosian HKBP Resort Pematang Terang, Tebing Tinggi. Alamat Jalan Kayu Mas Utara, RT 006 09 Pulau Gadung, Jakarta Timur. Wik Kampung Putih, Kayu Putih, Kapling Polri. Tuhataman mamasu-masu nasida gabe keluarga nadinggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhatta. Namoding, sada. Nah di hari Minggu 2 April 2020 tolu, nunga jumolo moding sahalak ama, Robin Hood Huta Barat umur 61 tahun. Tinading ni Inata Elis Nawati Boru Sitorus Nahinan. Alamat Jalan Jati Selatan RT 002 08 nomor 10 Siah Jakarta Timur, Wik Kampung Pertanian. Tuudean hari Selasa 4 April 2020 tolu di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Senin 3 April 2020 tolu, nunga jumolo moding sahalak ama, Jauti Siagian umur 71 tahun, hinabaluhoni Inata, Lasma Boru Panjaitan, alamat Jalan Penggilingan Raya, Perum Aneka Elok Blok A nomor Sada nomor 20 Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tuudean hari Rabu 5 April 2020 tolu di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tolu. Nah di hari Rabu 5 April 2020 tolu, nunga jumolo moding sahalak ina, Taruli Linceria Boru Raja Gukuk, umur 80 tahun,
Tinading ni amata situa BJ Pajaitan Nahinan. Alamat Jalan Pulau Asem Timur 5, nomor 27 Jakarta Timur, Wik Pulau Asem. Tuudean hari Jumat 7 April 2020 di TPU Pondok Rangon. Opat, na di hari Rabu 5 April 2020 nunga jumolomoding sahalak ama situa mulia si majutak SH/MH umur 72 tahun. Hinabaluhon ni Inata Floriana Boru Marpaung. Alamat Jalan Kunci nomor 8 Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Tuudean hari Sabtu 8 April 2020 di TPU Sandiago Hills Karawang. Tuhat tamana mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga namar si tahunoni. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu debata aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata Minggu sadarion. Horas madihita saluhutna na huparsangapi hami amanami inanami saluhutna hahaanggi pinaribot na madohoti perminggu di manuguton di garejaon dohot melalui live streaming. Mauliate puji-pujian hasangapon di pasahat rohata tua mata perdenggan basai naung mangaluasita patupahon permingguon songon nasomal alanung masohot jalalam holang pandemi COVID-19 sian hita. Marulah-ulah kita madok mauliate tutuhata. Nah huparsangapi hami amang pendeta resort, pendeta Banner Siburian, amanami inanami padita nama kobasi di huriata HKBP Rawamangun. Secara khusus namanguluh perminggot tadi manogoton amang pendeta Osator Simajutak na huparsangapi hami amanami inanami parhalado na huparsangapi hami sude ketua dewan koinonia marturia dohot diakonia dohot seksi-seksina jalana huparsangapi hami amanami inanami sude akahaha anggi boton nami nama dohoti permingguo di manuguton. Marhiteon hupasahat tamima selamat hari Paskah madihita saluhutna. Hama maten itu hatta manggobarhon batuduhon balgani holongna dihita jolma laho manggarar utang di dosatai. Jala daksai hola dihamatiani laos dipatudu hoddo hamonangan nai haheheon nai maka monakon sude utang ni dosatai alani hita namakilala naong ditobus tuhata terjauh hita laho mamaritahon barita nauli ima haluaoni jala apaladio bason tapatupa do permingguon mamestahon ari haheon di tuhata ari Paskah jala sekaligus gabe parheheon ni paropuan ni huria parheheon ina di huriata HKBP Rawamangun parheheon ina patuduhon namakilala di asi dohot holong ni rohani tuhata di panobusiyonna asa terjauh dohot ina ni huriai paropuan laho makubasi
Rade gabe ula-ulan itu hata papatarhon pasahaton barita haluauni. Jala tema ni pesta Paskah sekaligus parheheon ni huriata sadarion ima. Jadi julu anakku mahamu, julu anakku dohamu tu Galilea, unang hamu mabiar. Di enet sian Matius 20 lalu ayat pitu dohot 10. Di tahun on parupuan HKBP manang seksi parupuan huria bagian dari Dewan Koinonia patupahon kegiatan dalam rangka perayaan Paskah sekaligus parheheon parupuan huria. Ima napatupahon bakti sosial tu dongata na terdampak kebakaran di depo milik PT Pertamina di Plumpang. Dalam bakti sosial tersebut kita memberikan sembako tu 120 kepala keluarga. Kegiatan ini diuluhon Padita Resort. Dohot pendeta Paniroi di Parupuan, ima amang pendeta Benhard Pangaribuan. Dengkado merdalan ulauni, dalata makulingi, manangyakon, sekaligus juga membangkitkan pengharapan tua kadongata na terdampak kebakaran depo Pertamina di Plumpang. Di parminggota sadarion, di sude parmingguon mulai sian pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 6 tolu puluh dohot tu pukul 10 sia. Parmingguon dihobasi aka parupuan. Ima songon kolektan, liturgis, pajahawarta, jala pasahaton kata sambutan. Amanami nanami rodi sude hitana pungudison. Di huriata seksi parupuan HKBP Rawamangun adong 4 punguan. Ima punguan ina parari Kamis, punguan ina Naomi, punguan ina Sola Gracia, dohot punguan ina Gloria. Tarlumobi tuhamu aka dongan nami ina parupuan. Songon sada tiang penopang keluarga. Masai perlu persidohotota di bagasan pelayanan di huriai. Dalata pajonoko dirita tutuhani. Alam marhite penguani di sido hita marsiajar, manigati hatani tu hatta, patanakon hatani tu hatta, mangguruhon aka ede puji-pujian, dalata pasangapon Tuhani. Marhiti umma, husosoi hami aka dongan nami ina parupuan di huriata. Asa rap hita madohoti punguan na adong di huriaton. Manang di dia ma na ringgas rohani akai nanami laho madohoti pungani. Dalata mangaradoti parsaurata hita sama hita dohot tarlumubi parsaurata dohot tuhata. Masai arab dorohanami marhite parheheon parupuan huria na ta patupas sadarion. Semangat Paskah ini boleh menggugah, membangkitkan semangat niaka dongan nami ina parupuan ni huriaton. Asa lam aktif mau terlibat di dalam pelayanan melayani Tuhata.
Ima panggiduan nami, ima pakirimon nami, asa natapatupa na ditotopon minggu paskaon gabe minggu parheheon di parupuan ni Huria. Dalat tamay untuk menyemangati sude horong parupuan. Asa olonian ikut ambil bagian di pakobasion di Huriata. Songod dalata makalason maka mauliatehon haluaon nak pinatupan itu hatay. Ima nahupasahatami tu hita tarlumubi tudongan nami horong parupuan. Asa las marohata, marsangap matuhata, marhite parmingguota di bagasan sadarion, di parheheon, puarpuan ni Huriata. Jala mauliate mahurok kami tu uluan, amang pendeta resort, pendeta Banner Siburian, dohot pendamping nami pendeta Benhard Pangaribuan, na terus mendukung kami seksi parupuan di sude kegiatan. Jala, tu sude akadongan na anggota ni punguan, nang akaruas, na mga lehon roha, dukungan, partisipasi, tu seksi parupuan, gabe boy, program ni seksi parupuan, mardalan dohot denggan. Mauliate madituhatta, marsangap matuhatta, marhite kegiatan ni punguan seksi parupuan ni Huriata. Jala hulahi hami madok, selamat Paskah, jala selamat parheheon inama dihita salhuna horas madihita.
tapasada marohatta martangyang mahita. Dame di debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta dihambak kadamang dainang haanggi nang pinaribo pe, selamat Paskah madihita saluhna. Atik beha naking nunga pajupang buhi alai dang marsijalangan dope batay nguma tajalang badong atta sabulay siamun habirang dopak jolo pudi padok selamat Paskah ma dihamu. Ido jadi pitor sahat Pitor margurasa hari haheon itu Tuhan Yesus sadario. Mula temanang diakay na nami di punguan parapuan ni Huriata naong patubigo na dipuji-pujian na jala di basa sadario tutu nasida di bagasan paraheon ni parapuan macay uli nak kaning suara muna songon uli ni pardo paham muna ate. Jala nungalu jahamu marsanggul mulai pukul 2 nak kening. Alai apresiasi ma jadi molo sarong adong inattai di so darong amatte di so berarti yang didukung inattai. Itu dah. Ba ali permisi nak kain nak kesana matakan ya jak kamu nak kemarin minggu teh imat teh. Jadi bolo parhewan nak kaina ikut didukung amatta de kodok do amatta mar minggu tong madongani inattai. Mamereng suaranya apitasian inang iya teh. Dihita saluhna di Pesta Paskah na parjolo di hari haheheon di Tuhan Yesus Kristus ima naing tangihita di hatan debata na tersurat ni surat na Apostel Paulus madapoton Huria Kolose bidutolu ayat 1 ayat 4 sonoma hatan debata hujahamatu hita saluhna. Asa molo nang rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamuma akka nadigijang ay di sido Kristus hudul di siamun di debata akka nadigijang ima parrohahon hamu unang ma akka na ditanoon ay nunga mate hamu jalabunido ngulumuna rapon Kristus di bagasan debata. Alai ia dung gabe patarso got Kristus hanguluat tai disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon di sido sahana. Mulate marohonokku di hamak kadamang dainang haangkin ang pinaribo pe narong di huriat di bagasan tikyon rohamu laho marlas ni roha dalam semangat Paskah di hari haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Dak kolang di hamatian ne hape hamuro ale do di haheon nai. Ay macay gudang doros ni Huria di hamatian nero di Jumat Agung ale di haheon ne dang ro. Jadi holang mati di bana ale dang hehe bana ate. Jadi boleh ate madi hamu saluh naka damang dainang. Nunga rap hamu rap hita saluhutna di hamamatenai laos di baga setikyon rap musek kita di pangulu di pahehe di bagasan haheon nai. Sada bari talas ni rohan amat cait ubuk di tonga-tonga ni ngolutta di bagasan hakristenota di portibion nama cait takas itu tu ganuk tahun di suarahot tarengot tu hari haheon di Tuhan Yesus Kristus namar pardomuam mai naso macohot asidot holong ni rohan debata di tonga-tonga ni ngulu ni jolma. Ketika peringatan hari kematian bahkan peringatan hari Paskah selalu dikumandangkan setiap tahun di tengah-tengah gereja kita, di tengah-tengah dunia ini menandakan bahwa kasih karunia Tuhan tidak akan pernah berhenti dalam setiap orang-orang beriman. Jala belga situ tu rohat tadi si
Mari kita kaparbaritaon nyak kasisean rap doh tak kaparopuan narotu bagas udiani tu kuburani. Bahkan tadi ada dinyanyikan punguan ni SPH mana punguan ni para Kamis ima tarengot tu kubur kosong yang telah menunjukkan tentang otoritas dan kuasa Allah dalam diri setiap orang beriman. Jala sadalas nirohatta dui di tengah-tengahnya kanguluta napa botohon mampu do hape nang Yesus Kristus anak ni debatai baluh kita manal puhon haholomoni asa sahat kita tokka hati uronak kadamang dainak. Karena pasca dalam pengertian bahasa aslinya Yunani adalah pesak lapatanna manal puhon mampu melewati ibarat bak gunung yang macai bohian boi di salpuhon ibana dulu nai. Laos boy mana mamulus nang aek nama cebagas boy lange ibana satu seberang. Ido lapatan ni pasca dihita. Dia mampu melewati segala rintangan haberniton jala halo jauna hama matena jala disido tak kastarida di tengah-tengah ningul la porsea na sopola ikum babiar hita meletuk pesal pungulut tasian hasianganon. Ternyata kematian hanya sebagai bagian menjadi perantara kita untuk bisa sampai kepada Allah Bapa yang telah diberikan kepada setiap orang percaya. Asa boy hita rap hudul di siamun di debata. Tariluilu hita alani hama mati Tuhan Yesus. Tariluilu hita molarong di bagasan hamaten yang keluarga ta. Alisada pos niroha di hita di bagasan lungun niroha. Saya manotong jala suluk dua kalas niroha. Di dalam duka cita pasti ada sukacita karena bukan dunia ini menjadi tempat tinggal manang bona pasogita nasa sitongna. Alai bona pasogita nasa sitongna ima nong pinaran debata surgui sebulut tadoi. Itu sada pakirimon na mengulu diganup hita akan aporsea di tengah-tengah ningulutta. Asaboi Madok songan hata ni Apostol Paulus tulu huria Rom mangulu manang mate di Tuhan iduau. Hidupku dan matiku adalah di dalam Tuhan. Dalam rap di pahehita. Dari patuluhon inang jumolo akaparopuan lah memeritaho berita nauli taringot Tuhan ni Tuhan Yesus las tu sudehita namar taringot tu berita naulion tak kasih tutudo hita di padomu sakabona dohot Kristus. Kita yang telah tidak dianggap, yang benar-benar kita terbuang, yang benar-benar kita merasa terasing, lalu kita diambil, diangkat. Nungi sakabona mahita dohot Kristusi. Mulai dokko sakabona nomor lapatan nunga srap sapak kilalan, rap saparti naonan, bahkan rap di bagasan uluk-uluk di surgu hasunangane. Odon yang taringotan niturpuk taon di bagasan hari haheheota. Molotungpe selelengon turpuk jamita di hari haheheon holang manaringoti kronologis taringot tu songod dia do akasisian nai do takka parapuani mamereng paraheon di Tuhan Yesusi. Dunga hehe beibana. Dunga hehe bangkit dari kematian. Lausido salelengo berita nauli bolo tabereng do biasa na ubud do berita naulion dibuat sia Matius, Markus, Lukas do Yohanes. Ale turpukta sadarion dakkolang haheheon sian hakka hamatian ibe ditarengoti. Tetapi lebih kepada kebangkitan rohani, bahkan kebangunan rohani orang-orang yang sudah dilepaskan dari maut dan dosa. Dakkolan manaringoti taringot dung bohasal pungoluta seperti bion. Tu dia do hita lao. Alai do honokku do hita kamanginang. Ganup halak na porsea. Ikut do honon na do di bagasang nguluna do haporsionna. Tu surgu do lao. Tidak ada perlu keraguan-raguan Bapak Ibu. Bolo tu dia ho mate ho. Adak kuboto beba. Mamereng isimay. Dak kuboto be. Inadang songoni. Daong. Kesaksian orang percaya yang sudah dibaptis dan dia sendiri mengaku bahwa Allah
Yesus dan Roh Kudus menjadi bagian dari hidupnya. Iko berani madoko bolomate haduan surgoi do anakku. Asa boy tagolom rohani portibion boy tagolom dingelutta asa onang portibion na boy manegai pikiratta alai hita do na mangatur ngulutta di portibion danggai portibion na mangatur ngulutta kamangina. Tidak ada keraguan, jangan seperti si Thomas yang melankolis, ikok kubereng, inate, ikok kubereng pak nai do tangan nai, nahona tulangi nahona pakui, dungi porsea maudisi. Thomas yang ragu-ragu, yang melankolis, dia harus melihat dulu, baru dia percaya dan mempercayai 100%. Ale di ngulu na porsea, dang boy pola berengotta debata Yesus Kristus di tonga-tonga di ngulutta alai nang peso taida ibana ale tai hilala do padongan yonna di tonga-tonga nya kangulutta margurasa do padongan do debata dia bak angin yang walaupun kita tidak lihat tapi kita bisa merasakan dampakna pangotakna di ngulu nak kena porsea namangaleho nak kahadameo namangaleho nak kalas ni roha sipata di leo dihita kalungun ni roha sipata di leo do dihita karsa ni roha ale boy tawolusi jala ima haihehon yak kena porsea bolu boy hamu kamanginang mamulus akka hamaulo di burungulumuna bolu boy hamu mamulus akka nama bain ngulumuna marngalutan alani akka portibion boloboy hamu manal puhon akka partangi semula gabe ekel itu sasitong na haheheon manang pasca yang sebenarnya dalam diri setiap orang beriman tik-tik ki manguli bana di portibion dedak kolang manarengoti tarengot banu gijang be daum moloi ngajelasi boloi ngapasti noni di tonga-tonga ningguluta orang Kristen harus punya yang namanya lifestyle gaya hidup. Iko dido, molo sonare kamanginang pasti kita semua punya gaya hidup lifestyle. Jadi, arong dojol mon punya lifestyle tingkat level na, jadi ko sahorong do halahisa grup. Misalnya, molarong, bolang si ibu-ibu parsanggul na tibo, aka parsanggul na tibo masa grup misalnya. Manang aka ina-ina, aka selebritis sudah masa grupi. Manang gudang do halak sangat membuat dirinya, menyamankan dirinya dengan lifestyle-nya. Dia boleh bereng jolma mana, oh sonot di mana pe enang. Ngai boto jolma, ang do halak sita de pe warna, alai bereng di mana jujut, teng tada ibo to do. I teh nyo nasonono di baju nai. Ate. Kini musim do tahun asal putih, musim do pe baju naik turun, sonar ngadong be. Nasal pu biate. Tahun nasal pu hingo dope di pasca sudah memakai. Ku tinggal turun naikin nah son lagu. Ate. Imaju julu son nare dang be. Ate. Macam. Alai lifestyle ini menguji kita, gaya hidup ini membuktikan bagaimanakah jati diri kita sebenarnya. Membuktikan bagaimanakah who am I? Siapa kita sebenarnya? Dan gaya hidup ini membuktikan jala murai tadda jolma isi ta sasitong. Jadi bama aka manginang gaya hidupmu asa murai tadda halakko. Di sana molak kana sama-sama ki akan bisa-bisai dang itaddai mol ditaddai. Ai nei dia halak ni teh. Nyan ada ku taddai bahinda. Alai bola pictor sonari cetari mana? Ate. Soni dokon sari ni cetar membahane mana? Pictor moradu tadda jolmai. Ate. Ali sotong buten nodda aset ada ruas ni ramangon daw sono ko pade taw sator ha maneng kayak kuate unang ato. Be yourself, jadilah diri sendiri. Tapi yang penuh makna dan teruji dalam hidupmu. Ini jelas sekali. Jala odo napinato orang di si Paulus tuhuria Kolose ketika mereka menjadi pengikut Kristus asa takasi tutu gaya hidup nasida songon anak di bata. Naung pinahehe debata nasida marita Yesus Kristus. Ketika mereka dibangkitkan bersama dengan Kristus, unang gabi babonosan, unang gabi babir nasida, asa naung marap di pahehe. Berarti boleh dokon asarap naung di pahehe, nang sudah mana porsia, nang sudah halak olo mau di pahehe. Tak sudah halak, nak kanengan utur buktaon,
Gurang dope halak merdokon, satawi jawon, bolo mararing otak kematian. Tang dope pikiran, satawi onin, sirana mabir mamer kematian ni. HP, ahay doko bedetai, lampina daw do pak kematian ni, lam jonok ibana. Ido, lampina daw lam babir, lam jonok. Tiki Covid tahun 2020, arando halak makurung diri na di kamar. Dakka haluar HP ona Covid langsung mate. Ay bahasa terjadi na, bayi itu. Ate. Yurkuri mana? Ngai kamar mana? Pakai masker, pakai sarung tangan. HP tong ibodut hamatiane. Bukan berarti dia maaf bodoh, tapi orang beriman harus benar-benar bijak. Beragama itu harus sehat Bapak Ibu. Beriman itu harus sehat. Dan gabe agama pau tau dirim tahu. Iko gabe hipas, iko gabe sehat dona maragama. Iko boy merlas ni rohaho. Makanya dokon nakal yang dibagas turpuk tahun, ketika ada orang bersama-sama dibangkitkan dalam Kristus, hita masude naungi pahe Kristusi, dak kolang surgoibe situ jota, alai dokon nakal carilah perkara yang di atas. Dalam bahasa translatornya, bahasa aslinya, terjemahnya, carilah hal-hal yang di atas. Lului hamu mado pagi jang, dia kolak portibiobe. Halak dong di pahe Kristus, iko boy mana di bagasan ngulunai baru. Dak kolang di bagasan pad di dioni mabajol mangulunai baru. Bukan karena baptisan itu orang menjadi hidup baru, tetapi ketika setiap hari dia mampu berubah dan bermetaformosis di tengah-tengah ni nguluna. Odo ngulunai baru kadamang daina. Bahado halak nong di pahehe rabdo Kristusi ikon ibana majalahi. Dopak gijang mencari hal-hal yang di atas. Taringot songo dia do akka ngulu di tengah-tengah ni akka portibion. Hidup baru macai penting akka damang daina. Bahasa rok kosongoni. Molo solo hita hidup baru terus di tengah-tengah ni nguluta. Majalai akka na dopak digijangi. Surgoi berarti morama hita di gosa-gosa portibion. Banyak orang rajin ke gereja tapi hidupnya setiap hari stres. Gitu. Kurang dong. Dia hanya mendengar firman Tuhan tetapi tidak pernah menjadi pelaku firman Tuhan. Kurang salah sama kamanginang. Kurang do halak na berengon songon na tapak-tapak ringgas mereminggu berengon. Alai setiap hari hidupnya ngeluh. Holang na holsoan. Ay mereminggu amato na to lang holsoan. Asal paju panongan na lai bereng jo tok kijo. Ada kolso ku curhat dong. Ina si holang na curhat. Tu corma curhat, tu Tuhan ini curhat. Aduh toh, daun. Tak kolak tu Tuhan ini di Facebook, di WA curhat. Ate, amang inang doakan dong, aku baru berantem dengan suamiku. Ada gak amang? Tolong didoakan, indah musia dotto. Kan? Doa amang inang. Ipa tuduhon di ipa wamu saya kakak anak kona setabi na sudenggan akka pangalahona napusa. Pasahama dirip tu debata jalah apa si bana. Masih bana paturehon. Itu dah. Terpuk tahu. Maka anak setiap orang harus memandang ke atas ketika ngarap di pahehe Kristusiau ikuboyau sakabona doh ibana. Harus saya memandang ke atas supaya hidupku tidak lagi dunia ini menjadi tujuan utama, tetapi apa yang telah diberikan Tuhan bagi kita mahkota kehidupan. Desa ini dok kamanginang. Desa sitong nahala molo ringgas merminggu ringgas mertangi yang apalagi dok pungakur ikut gumudang dolas ni rohana si narsa ni rohana. Nang pesipate kota bursa kahamolon. Itu. Dangan naso arong merukil hita merukil lu hita. Alai orang salah hita, dakya hita mandokko di tengah-tengah tanyang ta selamat datanglah penderitaan. Tangan dong. Akhirnya kamu martang sonya kamanginang dakya dokan. Holang nama ngidu dohame, holang nama jalong nama jal. Gudang dohala dang bersiap-siap tentang penderitaan di nguluna. Dia tidak pernah mempersiapkan penderitaan itu. Padahal ketika orang mau menderita, dia mampu menguji dirinya dan teruji dalam hidupnya. Iko songoni dok kamangina. Iko mampu do hitaman dokoni asabo hita mamer do pagijang. Holang na mereng do patanodo gabi artana sia-sia doi. Matar buat kita kamanginang di Portibio danga dong. Sedangkan ya do hubereng pengalaman don amatai adong ipon mas opat holang mate ijebu doi. Sayang, sada mas 3 grami, suatu ngibuat. Ijau keluarga itu,
Mula mamate ompong mula tu banu gijang ini. Odok kamangina. Tidak ada. Ikut do pagi jangido harus kepada tujuan tanah sasitongna asaboi tahilala narap mate bahkan rap hehe hita dok Kristus. Asa markurasa haheon na di bagasang nguluton. Ya. Asa takas. Maka anak dok dia dua ay na digijangi maparok kamu. Bukan hanya dalam arti terus secara pietis, secara hidup kesalehan, holang namar tanyang kare judaong. Ala ikon holang bineke hatan di bata, ikon dok maiba mangaulah hon hatan di bata. Ay gurang do hal orang namar tanyang idang dok mula-ulah salah do tongi. Ate. Tahu, dang arong. Alay moloboy hita pasaha madalammu pasahat ulommu tu di bata, ulah honak kana denggan dungi buha balance seimbang sebanding matong ngolu haporsyamu nang di tonga-tonga di portibion. Nang pola bime biar halak lau meninggal ho portibion. Saya berpengalaman ketika mendoakan banyak orang sakit, maaf yang cancer, memang rata-rata mereka meminta kesembuhan. Alay macaoti dope halak nama dokon ali Tuhan. Nungaloja oh Tuhan, rade mabaning anak kidang dope. Tolong lamang doakanlah supaya aku sembuhin dah. Nungi Roma halak madokon, tanya koma sembuh. Nungi nung mat mording ma amat tamang neton ngamelum be mana. Jadi sudah karena mati ngamelum be mana songon itu. Salah madokoni. Ate. Ay jujur do hamu patah-patah pinggol, hape salah ndok munai. Ngamelum be mana inna. Tangarong melum be mana. Ay melumi ha portibion de. Ngasal pu bengulu na sia portibion ni dah. Jadi seolah-olah kita meninabobokan orang, asa sonda tabo ni lala pe salah ri. Ngabi tu badua gijang beibana, dan pala tu badua gijang dohonot tai mana. Ha porsione do paluho di mana. Sedo kokope bola porsione di mana tikin yang mendapat Tuhan ini melua di mana. Ale rumah kita gudang, tatiri-tiri mana alamar ringgas kita minggu di tetangga sebelaan, tadok kemma, wah tu badua gijang di mana pos rohatena. HP bolang tiki, HP arok panakpo, modding di penjara. Tarok ko matu api narok ko di sedewo to hamu api narok ko. Jangan-jangan di mantu anu gijang. Baru dah. Ya kan? Ala ringga sama tomar minggu. Amat to ringga sumber minggu tu anu gijang kena. HP teroy nangin nang dapat dua hupa tuluhon. Tang pinote. Bah ringga sinna. Pa udah tinggal isi doninna. Awi nak tanah dua bah ringga sinna tomar minggu. Arang tajabut marang tu baru gijang. Tu api narok ko memana. Takoi madokkonnya kamanginang. Itu hak prerogatif Allah. Ale rakeng takas di doko dison orang yang benar-benar rap dipahehe. Dakolang dipahe. Ditabunihon. Disembunyikan kita di balik kemuliaannya. Dilehot di hita haluauni. Nasobo hita tarpalua diri kita sendiri. Itabunio dihukumi hita. Itu teh. Biasanya bulu danak. Mulai lebong inong namong na yukupi pitor tabaru karang na. Itu tabaru karang na. Ay sama-sama sok lebuk koko aso kupio na. Orang yang sudah dihukumi, disembunyikan, dilindungi oleh Allah, berarti dia apa? Melua si anak kapar marah. Hita naung ditabuni hot debata, hita naung di parmahan debata. Bahkan pasal 22 ayat mendoko jauh dari si parmahan au, naso tagaman hurangan au, namando di tengah-tengah ningolutta, naso pola behita. Dang melua si anakka paru kilotai alai di palua hita siani, laos dibadi tau dung nai. Rak marsangap behita. Rab ditabuni hok kita saluna. Di balik kemuliaannya, di balik keselamatannya, asaboy hita di tengah-tengah di portibion malua. Alanya kadamang dainang ahdo turdongan turpuk taon. Nunga di pahe hita alirang haheheon nasien hamatianibe holani di hatau tuson. Tetapi kebangkitan, kebangunan rohani dan introspeksi diri tengah-tengah ninggulu na porsea mengubah hidup kita semakin lebih baik dalam hidup ini. Persigat tungata doh dewata mace perludo. Ya. Bohita menjadikan Tuhan menjadi trendsetter, menjadi gaya hidup kita di tengah-tengah kehidupan kita sehari-hari. Tabam gaya hidup ta ngolu na marpakirimon.
ngulu na luar biasa di tengah-tengah yak nguluta. Kalau ada bahasa Khairit Anwar mengatakan aku mau hidup 1000 tahun lagi pakirimot tadui. Alirak kolak 1000 tahun na di hal naporsia manotong hotro di seliling dadu. Itu akal manginang. Bukan hanya itu saja di tengah-tengah kehidupan kita. Ada transformasi. Adong pabahena perubahan di ngulu nama catakas. Bolo halak lam dunga rabdo debata ikunanong bertransformasi mana di ngulu no. Iwo tahu dong bertransformasi kamanginang. Biasanya inatai 3 tahun nasalpu mana 4 tahun nasalpu atar gudang do binti-binti hitam ate di bohinai ale nung ale nung adong sonari skincare bangambar hilung be mana ima mentransformasi ate amat tapi dak lang inat tapi ama sonari ngamar skincare. Jadi bolo golak boy namatai kurang skincare na bain na. Ditransformasi dia. Lihat di tengah-tengah yak kangulu na baru. Ada takas itu tuh. Perubahan yang luar biasa di tengah-tengah hidup orang beriman. Macam penting di ngulu siganupari. Halani semangat mahita. Takas ma haheonon gak bisa dadalata. Lahu memastikan diri kita bahwa Bapak Ibu au hami akasituata sudah hita sudah punya tempat di surga. Dakolang di San Diego Hills, di Pondok Kalapa, di Pondok Rangon, kaplingmu, ngarung be kaplingmu di Banua Gincangi. Ate. Unak pola lojo mandor kaplingmu di San Diego Hills. Tiki mula-mula San Diego Hills dong sudah halak mandor kapling nak. HP orang indok penhamatan aujul maka kaplik kibain nak. Nah, kita sudah punya tempat yang luar biasa, tetapi selama kita di dunia ini saleleng mangulu hita di Portibion. Ikut takas dapat duhon nong di baru debata hita. Bukan hanya diwujud nyatakan dalam hal baru, tetapi dalam pengertian kematiannya, ale di baru sude tak kolang daging ta, ale rohatai di baru. Asa boy hita rap doh tiba na musik dak kangulung-nguluta siganupari. Selamat Paskah, lasma rohata, dak kolang haheon ni Portibion, mabek kita alai hehe ni todita do narumikot laho sahat kita tibana. Amin martanyang mahita. Alai Jehovah debata manami maulate marohanami di hotuhan di bagasan manugoton takas wilalahami hari haheomi marpardomuam mai Tuhan di hari haheon nyakainanami kebangkitan kaum perempuan di tengah-tengah gerejamu HKBP Rawamangun. Nungatakas widahami hatami na pahehehon nang todinami pahehon ngulunami di hari marsugut hari nabarong pinasami. Alel saleling mangulu hami Tuhan di Portibion na yang adong hahehon ningulu pardagingon nami marhite haporsyon nami asa takas margurasa Tuhan hari hayomi digulu nami siganupari gabe jol mana denggan jol mana burju si buat dami mahami si bolas niroha di tonga-tongan yak kangulu nami nang yak kaparsaron nami di dia pehami maringanan nang mula-ulaon takas itu Tuhan di hari hayomon macai takas wilalahami paddonganionmu ay hodo si parma kami nunga ditabuni hokko hami Tuhan engkau sembunyikan kami engkau telah lingkupi kami dengan sayap kasih-Mu kasih yang paling agung yang luar biasa yang kami terima sebagai orang percaya porsedo hami Tuhan disi nunga di para dehobe di hami sada inganan gabi padang situ jud di hami masurgo sebelum nami namar lapata ma di hami ibangulu nami namarotong ay para satokina do Tuhan Portibio di hami dan gabi Portibio pakirimon nami alay padang situ jonima nanang hirimon nami alay salay Portibio kami tuan kupatudonon nami do songon manghutokko hami sagobar hami do to sakabona hami do to ikupatudonon nami do ngulu nami Tuhan ngulu na memiliki gaya hidup seperti Yesus yang begitu luar biasa di tengah-tengah dunia ketika engkau melayani kami sepanjang zaman dan abad ini. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martang yang maha midak karwas nyuriam nari bagasan akka persahiton nyonya semurakir borsi barani nang situa okta borsi obing saat maruli tua pardede Grace borsi regar Midian Purba Edward Tobing situa Godwill Santuri nyonya sintua MT Pasaribu Boru Banalu
Hunter Nenggolan, Nyonya Sintua Bancarnahor boru Samosir, Nyonya Simajunta boru Pajaitan, Minar boru Tobing, Duma boru Tagalung, Rita boru Silain, Nyonya Raha Sitomeang boru si Manungkalit, nang akapya nasida di akar rumah sakit narong di Jakarta on. Doa takapnya mulia di bagas Nabi, Tuhan Yesus Kristus mudar-mudar dursi, mabasu dosa nasida, Allah pamalupo nakapar dagingon nasida siya nakapar setone. Posdero hanami Tuhan, ho madongan nasida, Allahu madalani ada ninguluna, tarpatu pahoro salhuna tuakka ruas ni huriam, na di bagasa persetor gabi dapat hamalumon, na di bagasa parkilon, dumatangis ala ditinggal hon yakana hina holongan ni rohana, apuli matuhan naka keluarga, na tininggal hon yakka nahina holongan rohana, madapot tok oleh Tuhan di bagasan hamatianna. Song-song ini Tuhan akka sude ulon nami, pakkubason nami. Ho matotong Tuhan na patujulohon, asa marsanga magwarmu na badiay. Marti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marid de mahita huhut papungu piliata. Oh
Jongjong mahita saluna te dumaya tamang Molo maruju Museluruku Masuhata Nang sinabi Ainungatalu Paruadoru Ditubuh Yesus orang dinobustai Yesus Rodo Arisono Mahuluma Yang mabiara Kubodoso Nangarapun Yesus Sunang maha Alunang meme Yesus Tatang yakum mapeliata di adupan di debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salusilele honna dinggan doho nasa uli basa nama uli utus. Upasat hai masian dan ilhon mitu hami pilihan nami tuho. Dajalu magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asa para syak kami pilihanon. Patimbul hon harazom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite hitu todim. Asalam utadahami gurang nisilo lehomi tuhami. Asalam girgir hai matdo mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata manami jala para siroha, maulate maroha nami jala pujon nami aho, ala naung ditubuhon ho hami padu halio sia godang niasi ni roham, tupakirimon na mangulu marhite hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate. Nunga gabi si palua jala si pangulo anak miti hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, sihut toron nami. Namarlas ni roha rohami nuaing mardingot haheon nai, nunga talu si bulisi, talu hamatean, talu banua toru. Dang mabiar behami bida hamatian dohot soropna. Ay nunga mo nang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manugyon hami siyan hamatiat tuhayo sugut. Alani ubayan upangido hami. Saya si maruham, patugu mahami, dak dohot ha porsyon nami maniup barita na uli. Asa unang ganggu rohanami, dinabulus hami hamatian hi. Tasungguli marohanami, dohot roanak kadongan nami, asarap hehe hami siyan parohaun na buruki. Asa tarulon hami parangene baru. Tay pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli na mamaritawan hayon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan apedem roha jala hehe siad dosa nabi. Say papos maroha nami makaporsyai naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupan anakmu. Say pasabam jala pamalum maroha nami. Toppa maroha na yas doho tod di na marsihoho di bagasan hami. Asa tarhajong cokok kami, nang pitor hami, ala ni hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarapul roha nami marningot akadongan nami, nang jumulo ni alakmi, jala asa tarapul roha nami manao si taonod di hasyanganon. Saya pulima akan namatean, na dangol, na pugos, na somarina, akan namabalu, dohot akan namalungut tu banua gijang, marhite hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale ama nami na di banua gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya roma harajommu. Saya sot malamon ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siapari. Se sama dosa nami sopan esa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugu tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Dona puna doho tagogo ro
mahamu di besar dame. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramo di Tuhan di bata maho. Di sodakot Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan di bata mabohina tuho. Jala di pasar homma damena tutodim. Dehamu kamana minanami, padita, liturgis, pewarta, akka parapuan namar hubas, doh sudah kaparhalado, multimedia, parmusik, doh sudah songlira merdok. Selamat hari Paskah, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Horas.